Ora m'a tende ayera ku nan a bisa ku parlamento ta bai hende den novèmber pa firma, wèl, si un gobièrnu ke pensa ku parlamento pa hende den novèmber, ainda nos no ni sa e detayesnan, ke nos no por ni papia riba BTW pasobra ainda nos no sa kiko gobièrnu ta bin kuné. Anto pa un di oario nos ta implement'é? Ami ke bisa un ko, 2007 nos a bin ku BBO. E lei ta bisa ku tur hende mester un kòmpiuter, un bòn tin ku sali riba kòmpiuter. I ainda tin negosio tine? Ni e seis wei djesinku aña nos por a hasi. Awor BTW ku nunka yun negoshi no a traha kuné. Mayoria no ta ni komprondé, nan no ni sa ainda. No a bin yun training pa yun hende. Bo ta kere nos bai implement'é bon atrobe den dos tres luna? E lo ta imposibel, iresponsabel pa bai hasié. I loke bo ta bai haña atrobe ta meskos mi ta boi bin awe. Un grupito gobièrnu ta bai kontrolá unda e plaka bruto ta drenta, make sure, anto e resto ta bai hasi un free for all pasobra nan no ta bai komprendé anyways. Ke men, nos nos tin ku stòp di traha manera ku bo tin e power i no manera un komersiante. Un komersiante atrobe si bo ta kumpra cash bo ta bai haña deskuento. E mal pagadó of esun ku no por paga no ta bai hañ'é. Mi ke nos tin ku si si bo tin ku baha gasto bo tin ku bai baha gasto pasobra Ora bo pèr banko bin, banko no no un amigu di mi ku ta bai yuda mi, nan ta buta, nos tin ku wak, bo sa ta un bon ko, laga nan bai wak kuantu kas ku negoshi ta wòrdu tumá tur siman den beslag. Nos por bai wak awoki, ma kabi wak kono ku ta wòrdu tumá e siman ki den beslag ta bai tin otro luna auction atrobe. Si e ta ta asina fásil, pakiko tur hende ta pèrdè negoshi ku kas? Ke men, nos tin ku stòp di pensa ku, ah, nos ta habri un kompania maña i ta bai gana plaka. No, si bo traha legal, lami bo ta asina. So, ni BBO, despues di sinku aña, ainda nos por kumpli ku e leinan. Nos ta bai introdusí BTW den tres luna, anto, klaro bo por, bo ta bai bende un sifra haltu, anto bo ta kontrolá un par di bon pagadónan, molestiá ku nan. Anto e resto, nos tin ku hasi koki responsabel i hasiel e bon.